Mantap. Ayo, mana kamu? Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah berjumpa lagi dengan saya di Jasman Channel 9. Kegiatan kita di sore hari ini seperti biasanya menjaring burung punai teman-teman. Di lokasi kita masih lokasi yang lama. Sekarang sudah jam 4:43. Burung punainya sudah ada yang melintas 1-2 ekor. Dan alhamdulillah kali ini saya tidak sendirian teman-teman. Kali ini saya ada tamu nih. Tamu ini beliau ini subscriber saya, salah satu subscriber saya. Beliau juga orang sini, juga orang Rada. Dan di kesempatan kali ini beliau pengen ikut menjaring burung punai teman-teman. Dia penasaran bagaimana menjaring burung punai, jadi hari ini dia ikut. Oke, alhamdulillah, semoga poin kita hari ini memuaskan teman-teman seperti biasanya. Dan terima kasih kepada teman-teman dan saudara-saudariku dimanapun Anda berada sebangsa dan setanah air. Jangan lupa yang sudah bergabung di channel ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya, sehingga kita makin semangat bikin video-video selanjutnya teman-teman. Oke, seperti apa keseruan kita hari ini mengejar burung punai? Jangan kemana-mana, tetap di Jasman Channel 9. Sekarang kita bersama-sama menunggu burung punai lewat teman-teman. Oke, langsung masuk 2 ekor teman-teman. Alhamdulillah. Masuk, satunya termental, satunya dapat. Tuh, udah dapat lagi dah. Padahal banyak tuh tadi itu. Belakang nak. Oke, tamu kita ambil ngambil burung punai nih. Ini dari mana nih? Sekarang sini. Dari sini tadi. Udah lama bawa air begini. Jutaan. Goblok. Ngapa dia ngangkut segitu banyaknya tuh? Gitu. Di sini lah. Di situ biar nanti. Ya. Oke teman-teman. Poin lagi kita 1 ekor. Semoga ada tambahannya. 1 ekor aja yang dapat. Baru jam 5 kurang kok.
Hah? Ayo ora bingung ora. Het. Tamat tau. Semban-ban man. Ini ditarik enggak apa-apa, Man. Tarik. Masih hidup. Potong ya. Aduh. Keluar lagi dari kayu. Aduh. Wow. Dapat. Buka yang nyaman dulu lah, biar cepat. Wah, mantap. Depan. Aduh. Ayo, mana kamu? Mana kamu?
lewat man. Hah? Lewat tuh. Tawon. Ini poin kita terakhir teman-teman. Itu turun, dia naik ke atas. Poin terakhir. Bukan. Bukan beda. Video yang tadi. Oke, saya memperlihatkan hasilnya hari ini. Ini dia burung punainya. Ini dia hasilnya terbang dia sekitar ekor ya. Yang satunya lagi ini sekitar ada 6 ekor lah. Nah, tuh, jadi hari ini kita poin 16 ekor teman-teman. Oke, alhamdulillah masih ada poin. Ini tunggu bro. Gede punai. Oke, angkat hasilnya. Mana hasilnya? Oke, hasil jaring hari ini mantap. Nggak kelihatan, bro. Nah, tuh. Oke. Sip. Oke, sekarang sudah sore teman-teman, udah jam 5:30. Burung punai sudah ada yang lewat, jadi kita mau pulang dulu. Untuk video kita kali ini kita akhiri sampai sini dan sampai ketemu lagi di video berikutnya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.